Tabhair faoi le Gael Linn. Ní bheidh mé ann an a Pheadair. Tá muise Dia dhuit. Ná bí mar seo, alright? Céard eile is féidir linn a dhéanamh? Ó, tá, is dóigh. Ó, ní bheidh sé chomh dona sin. Anois. Sin é! Níl aon tinteán mar do thinteán féin, ha? Ó, is breá rud ar ais sa mbaile arís. Bhuel, is maith linn go bhfuil tú ar ais freisin. Go raibh maith agat, Dad. Eh, fáilte ar ais, Ríona. Sé an rud is fearr faoi ná tá an tseachtain uilig saor agam. So beidh mise in ann an tseachtain uilig a chaitheamh caite ar an gcouch, ag breathnú ar teilifís. Nach méanar dhuit. B'in í Ríona a chonaic mé. Ó, sí, tá sí ar ais, an gcreidfeá é sin? Ach cén fáth? Shíl mé gur thaitin sé léi bheith ina cónaí istigh i nGaillimh. Ó, ní raibh a ndóthain príobháideachas aici san árasán, bhí daoine ag tíocht agus ag imeacht i bhfad rómhinic. Ach céard faoi mo phríobháideachas-sa, huh? John Joe Daly, tá mé anseo chun tú a ghabháil. Cad é a rinne mise? Féadfaidh muid é sin a phlé thíos ag an stáisiún. A Dhia sháirsint! Is goile anseo ann, caithfidh mé thú a phrioscáil. Is é tá thart is gaire bíonn. Beidh siad nó ábalta go híonadh gan mé. Em, Níl ann ach gur fhág mé mo sparán i mo dhiaidh ar maidin. Right, feicfidh mé anocht thú mar sin. Úna, fan bomaite. Dtiocfadh liom bualadh leat sa chaife ar ball nuair a bheas do shift istigh agat? Cinnte. Go breá. John Joe, bhfuil rud eicínt ag cur as dhuit, bhfuil? Níl. Bhuel, tá ach b'fhearr liom labhairt fá dtaobh de ar ball muna miste leat. Ok. Tchífidh mé ar ball thú. Slán. Tá mé ag imeacht! Eh, slán, tá mé ag fágáil! Yeah, slán, slán. Sea, go leith. Tá an rud sin faoina bhí mé ag caint leat an lá cheana. Yeah. Tá faitíos orm b'fhéidir go bhfuil an ceart agam. Ara bheadh ciall agat mar bhean. No, tá an-imní orm, a Chaitríona. Úna, tá John Joe craiceáilte i do dhiaidh. Céard atá ag cur as dhó mar sin? Níl fhios a'm ach níl sé ag goil briseadh suas leat. Bhuel, mura bhfuil, cén fáth a bhfuil sé chomh haisteach sin liom le cúpla lá anuas? Agus tá 'fhios agat cad é féin, tá sé tar éis ceist a chur orm an gcasfaidh mé leis sa chaife ar ball mar go gcaithfidh sé labhairt liom. Ó! Tá 'fhios agat cad é féin, tá mise ag ceapadh go bhfuil seans agat air. Bhfuil fhios. Céard é féin? Bhuel, bhí Vince cineál aisteach liomsa. Díreach sular iarr sé orm é a phósadh. Meas tú? Á, stop tú mar bhean. No, ní hin atá air, a Chaitríona. Bhuel, shílfeá go bhfuil tú an-siúráilte dhuit féin. Táim, agus ar aon nós ní chuirfeadh sé ceist mar sin orm sa chaife. Ó, níl fhios a'm. Seo é John Joe atá muid ag caint air, cuimhnigh. Nach iontach an nuacht é mar sin féin. Ní nuacht ar bith é seo, a Chaitríona. Agus seachain an nochtadh as do bhéal. A Mháire. Bhuel, is fada fada go bhfuil sé cinnte orm theacht trasna ar an gceann sin a bhí Michael ag iarraidh. D'éiligh mé theacht trasna ar an gceann seo. Tá sé ceart, a Shéamais. Nach dtiúrfaidh muid síos ceann eile arís aige? All right. Nach gcuireann sé creataí ort chomh huaigneach is atá an teach nuair atá sé folamh. Tá mise i bhfad níos bit. Ach a? Deis iascach. Nach fada arís go ndéanann seanbhall iascach an fear bocht. Á muise is fada uaidh agus is maith an scéal é. Bhfeiceann tú cá seiris go bhfuair an gabha deireanach í seamó, ha? Ó, do Dhia is fíor duit é. Is go deimhin a Pheadair go feictear dhomsa nach bhfuil ná lá den áireamh airsean ón chéad lá riamh ar tharraing sé isteach sa teach seo. Go bhfuil sé deabhal maith agat. Tá fhios agat go bhfuil dúil mhór agam ionat, a Úna. Is tú mo ghrá, Úna. Bheinn caillte gan tú. Agus is breá an léap thú. Hey John Joe. An tú leat féin, an bhfuil? Tá, aye. Tá sin aisteach. Níl mé cinnte go raibh mé ag caint. Ná, ní raibh. Go cinnte go bhí Úna thart arís. Bhí siad nach maith leat é nuair a bhíonn Úna thart. Bhuel, ní mhaith liom nuair a bhíonns an bheirt agaibh ag slabhráil timpeall ar a chéile, más sin atá i gceist agat. Aye, tuigim duid. Seans go mbíonn tú míchompordach. Damn right go mbíonn. Sí mo dheirfiúr amadán. Tá sé suimiúil anois gur luaigh tú sin. Ó, cén fáth? Bhí mé faoina iarraidh ar Úna bogadh isteach anseo. Bogadh isteach liom. Leatsa? Nach linne atá i gceist agat? Bhuel, bhí mé ag smaoitiú go raibh an t-am agat féin agus ag Conall áit a fháil daoibh féin. Tá sa bachelor pad, mar a déarfá. Anois. Bhuel, tá nach tú féin a bhí ag rá go raibh tú míchompordach nuair a bhí an bheirt againn le chéile. Bhuel, ní hin an socrú go díreach a bhí ar intinn agam, John Joe. Ah, yes, yes, smaoitigh an chraic a bhí agaibh. Beirt fhear óga, áit agaibh daoibh féin, parties, girseachaí. Cén fáth nár dhúirt tú tada faoi seo cheana, mar sin? Ní raibh mé ag iarraidh é a rá go dtí go gcuirfinn ceist uirthi féin. Ar eagla go ndiúltódh sí mé. Bhuel, bheadh sé sách maith dá ndiúltódh. Go n-éirí leat, John Joe. Bhal, seo muid. Beidh achan ní i gceart, Nóirín. Bhfuil tú deimhin? Beidh. Fan go bhfeicfidh tú. Ach tá sé fhios aige go fóill. Gabhfaidh muid suas go dtí an teach mar sin. Tá súil istigh agam nach mbíonn deacracht aige leis. Fear Dia. Beidh sé go breá. Nach fear réasúnta atá ann? Goitse sraithe muid bhuel. Bomaite amháin. Arú fear Dia, déan dearmad den rud sin. Ná glac an sead é a chur air agus dhá uair níos faide é a bhaint dó. An carr go breá anseo. Tá sé ráite go mbrisfear isteach i 20% de charranna i mbailte beaga díreach cosúil leis an cheann seo. Agus go bhféadfaí 70% díobh sin a sheachaint dá mbeadh ceann díobh seo ar an roth. Anois. A bhean uaidh. Ó, tá an ghaoth ag imeacht arís as a bhfuil. Tuigeann tú, taitníonn an scoil liom chomh maith. Is tá cara déanta agam cheana féin, ab ea? Fiona. Leon atá ansin, a Pheadair. Oh, Leona, by dad. Tá sí ina cónaí béal dorais liom. Bhuel, níl aon nuaíocht eile agam. Scríobfaidh mé arís go luath. Grá mór, Julie. Ah, muise a Mháire, créatúirí! Tá sí ag déanamh thar cionn. By dad, gheofadh duine le tuiscint ón leitir sin go sí féin agus a haintín tarraingt thar cionn le chéile, a Mháire. Ó, muise, tá 's a'msa go bhfuil, a Shéamuis. Tá. Airím uaim chomh mór í ina dhiaidh sin féin. Níl 's a'm céard a dhéanfadh muid marach go bhfuil na créatúirí anseo againn. A muise a Thiarna, nach fada rud sé bliana dul isteach 's amach san áit ghránna sin. Cheithre bliana, a Mháire, mar gheall ar an roimis sin, cheithre bliana a bheas ar Mhichael a líonadh. Peadar, Tá ceithre bliana féin rófhada. Ní áit ar bith é príosún le haghaidh gasúr. A muise a Thiarna, sin í an fhírinne, a Shéamuis. Faigh nóiméad anois go bhfeicfidh muid céard a tharlós leis an appeal seo. Ó, tá Michael an-dóchasach go ligfear amach uilig é. Ach ná raibh Michael a cheapadh ó thús deireadh go tusa nach bhfuil sé in phríosún? Nach maith go raibh goil amú air? Tá tú ceart uilig ansin a Shéamuis. Ar ndóigh ní raibh socrú ná tada déanta aige i dtaobh Réiltín fhéin. Marach go raibh muid anseo lena í thógáil, ag Dia atá fhios cá mbeadh sí anois. Maidir le Angela sin. Huh. Bhuel, is fíor duit é sin all right. Díreach an bocht sin. Fágtha ansin anois léi fhéin. Máthair sa talamh agus a hathair i bpríosún mar gheall air. Níl duine ar bith istigh. Meas tú an mbeidh fhios ag na comharsana cá bhfuil sé? Triail go bhfeicfidh tú. Hello. Tá muid ag cuartú Conall Daly nó John Joe Daly. Ba seo an teach ceart. Sea, yeah. Ach seans maith go bhfuil John Joe ag na pumpannaí. Gheobhaidh sibh Conall istigh sa bpub, is ann atá sé ag obair. Ó, sin an pub a mbíonn sé ag caint air. Bhfuil aithne agaibh ar Chonall? Go raibh maith agat. So, eh, scrog mé an bheirt an caite maith ag troid, shílfeá? Cad é? Nár chuala tú? Níor chuala mise é. Tá tú ag iarraidh Úna bogadh isteach, tá ag iarraidh imeacht. So ní raibh sé tada leat féach an oiread. An raibh sé gheal liom? Pionta le do thoil. Bella, labhraíonn muid arís. Chuala mé caint le Mac inniu. Rud anois. Ó nach, nach beag an mheas atá ag do dhaid ort. Meas tú cá ngabhfaidh tú? Níl fhios agam. Seans go rachaidh mé áit a bhfuair tú. Faoi deara ar aon nós. Bhuel, ba cheart duit labhairt leis b'fhéidir. Ha? Ní fhéadfadh sé cailleadh mar sin. Is é seo é, tá an ceart agat. Sé tá rogha le ceart ann. Bhfuil fhios agat cad a dhéanfas tú anois ach go sall. Tá sé thall ag na pumpannaí agus eh, cuir caoi air. Bhuel, rachaidh mé anois, ní bheidh mé i bhfad. Ó, oibrigh ort a deoraí agus ná bíodh deifir ar bith ar ais ort mar níl muid gnóthach faoi láthair. Agus go raibh maith agat, a Thaidhg. Ó, ná habair é, ná habair é. Ó, eh, do phionta. Maith cailín a stóirín. Holly, ar Tá Daniel. Shéamuis. Ah, muise féach air féin. Cén chaoi a bhfuil tú Réiltín? Cén chaoi a bhfuil tú? Ah, muise nach í pictiúr na máthar í. Ah, muise Dé tá rá go bí. Mo leithscéal anois a Daniel, tá muid a bheidh amuigh. Beidh anseo Réiltín. Beidh anseo Réiltín. Sea, tá muid ag céad uair ag an bpríosún go bhfeicfidh sí an Deaide. Sara ní áit ar bith é sin do ghasúr. Nach breá sa diabhal nach cuimhin tú air sin, sa má thagann tú dlí sa mullach ar Mhichael, a chonúis. Rinne mé an rud ceart agus d'aontaigh an breitheamh liom. Tá 'fhios a'm, ach cén mhaith a rinne sé? Cothrom na Féinne. Sin í an mhaith, cothrom na Féinne, a Mháire. Fuair Mícheál gach a raibh a dhul dó agus is maith an aghaidh air é. Nach míle mallacht istigh ansin i bhfad a lopadh. Anois a Shéamais, ní raibh Daniel a dhéanamh ach an rud a cheap sé a bheith ceart, bhfuil 'fhios a'd? Cineál rud céanna a cheap Michael. Cad tá tagtha ortsa? Sea, tá lear agaibh sin 2 nóiméad, as is an rud is mó, má tá. Goineann seo Paddy. Rinne Michael an rud a bhí sé ag ceapadh a bhí ceart a dhéanamh. Agus an rud a rinne sé, rinne sé le teann cion agus le meas ar Pháulina, ach an rud a rinne madra sin istigh, le drochchroí a rinne sé a mhac, le teann gangaid freisin. Bhuel, caithfidh tú cuimhneamh ann go raibh, bhuel bhí an-ghean go deo ag Daniel ar Pháilí. Agus tá an-chion ar fad aige ar Réiltín, nach bhfuil? Cac a Phaddy, cac a mhac. Ach an ádh, ceann eile de na bitseanna. Dia dhaoibh, cén chaoi a bhfuil sibh? Bhuel, a Sháirsint, bheadh muid seacht n-uaire níos fearr as mar go gcaithfidh Peadar anseo dul agus Réiltín a thabhairt ag an bpríosún. Breathnaigh orthu. Breathnaigh go maith freisin orthu. Tusa agus do leithéidí is ciontaí leis sin a bheith gan aon deaid a bhfuil fhios agat. Éist, ní maith liomsa Mícheál a fheiceáil istigh ansin ach oiread le duine. Cén fáth a chas mé a rá leis? Ná tabhair aird ar bith air sin, a Sháirsint. Cad é mar tá tú? Tá mé go maith. Tá muid ag cuartú Conall Daly, bhfuil sé anseo? Bhuel, níl sé ach imithe go díreach anois ach beidh sé ar ais arís go gairid má tá sibh ag iarraidh fanacht agus deoch a bheith agaibh. Fanfaidh muise. Beidh caife agamsa. Gloine lager domhsa. Right. Triailfidh mé scairt a chur air arís. Right. Beidh mé ar ais i gceann bomaite. Tá mé ag ceapadh anois nach ndéanann sé mórán maitheasa dhuit scairt a chur air mar d'fhága sé fón anseo. Bhí sé deacair a theacht air riamh. Goilleadh cogar a cearta go Chonaill lad. Mam, mar a miste dhom fiarraí? Ó, is mise a mháthair. Bean chéile John Joe? Sé leoga. Suífidh mé síos thall anseo. Marca tú thall, ha? Ha? Ní thaitneodh sé seo le Úna. Cad a cheapfá a mheaic, ha? Conall! Hi! Goille, bhí do mháthair thuas ar an teach do do chuartú. Mo mháthair? Yeah. Dúirt mé léi go bhfeicfeadh sí sa bpub thú, ok? Oh right. Comhghairdeachas. Ar cailín nó buachaill a bheas aici? Bheas aici? Yeah, do mháthair! Ehm, ó, níl a fhios aici go fóill. Oh, ní raibh sí ag iarraidh an tástáil déanta, ab ea? Yeah, sin go díreach. Ach eh, céard fútsa? Céard ab fhearr leatsa? Ehm, ní miste liom. Right. Slán. Hey, Dad! Hey, Chonall! Gabh nóiméad, ehm, Ronan, tá do mháthair sa bpub. Aye, tá fhios agam. Níor dhúirt tú liom go raibh sí suas. Níor dhúirt, agus ní raibh fhios a'm féin fá dtaobh de. Agus, ehm, meas tú beidh John John Pat? An cén dóigh a mbeadh fhios agamsa? Níl duine ar bith frigeáil domhsa thart anseo. Hey, cá bhfuil tú ag gabháil? Caithfidh mé labhairt le Dad. Bhuel, fan liomsa, ba mhaith liom féin labhairt leis freisin. Lads, meas tú an mbeadh sibh in ann cúnamh a thabhairt dhom an híob sin a bhrú síos ag an ngarage. Creidim go bhfuil iontas ort go tír iarmhar atá thart anseo. Bhuel, tá muid ag fáil ar aghaidh go maith le chéile. Le tamalt. Bhuel, le fada. Ah, tá muid ag dul amach le chéile. Anois, ní hé go raibh suim iontach agamsa ionat ar tús ach... Fan bomaite. John Joe, céard tá tú a déanamh? Tá an seo tinn agat. Tá fhios agat go bhfuil dúil mhór agam ionat, a Úna. Is tú mo ghrá, a Úna. Bheinn caillte gan tú. Agus a casúr oíche. Dad, caithfidh mé labhairt leat. Ní anois. Tá mé ag goid Úna. Labharfaidh mé leat ar ball. Ó, labhair tú liom anois. Amharc a Chonaill. Anna, tá sé ceart go leor. No, níl sé ceart go leor. Cuirfidh mé scairt ortsa nuair a bheidh mé réidh, imigh leat anois. No, níl mé ag gabháil áit ar bith. Anna, em, feicfidh mé thusa ar ball, ok? Slán. Is fearr dó seo a bheith maith. Tá Mam thuas tigh Thaidhg. Eh? Agus tá sí ag iompar. Ní magadh atá tú. Tá súil agam nach b'iontas an t-athair. Mar sin ní hé. Bhfuil tú cinnte? É. Bhfuil go maith. An aimsir go b'le Ferdia sin. Ferdia. Bómán. Héile, héile gur rud ba lú thocail a dhéanamh inse duitse. Ó maith fear atá caint. Níor inse tú go raibh tú ag iarraidh bogadh amach as an teach. Go raibh míle maith agat, Dad. Bhí tú ag caint le Mac. Bhí. Is mór an gar go raibh. Ní raibh tú ag gabháil a inse a dhath domh cibé. Oiread le Mam. Anois a stór. Mháire, tá brón orm go bhfuil mé mall. Bhfuil Peadar fós anseo? Ó, tá Peadar imithe leis. Ach tá cúpla leabhar anseo agam do Mhícheál. Thaitneodh go mór leis. Ó, sea, nach mbeidh siad sách luath aige. Ar ndóigh níl sé ag goil ag fágáil na háite sin. Níl. Fear bocht. Fear bocht, go deimhin. A Mháire, bíodh trua agat dhó. Trua? Agus an chaoi a bhfuil iníon fágtha aige. Céard tá i ndán don chréatúirín sin anois, a Bhernie? A athair ina phríosúnach. Ó, a Thiarna an náire atá ag baint leis. Mo dhuine, cén chaoi a bhfuil léi? Tá ag éirí thar barr léi, a Mháire, go raibh maith agat. Bhuel, tá's ag an lá go maith liom a chloisteáil agus an méid atá goite fríd ag an gcréatúr. Mar gheall ar Aindí an scabhtéara bradach. Bhuel, tá tá sé ag iarraidh sin uilig a chur taobh thiar de. Ach tá sé cineáilín deacair nuair nach ligfidh daoine áirid cead di é sin a dhéanamh. Go ngnóthaí Dia dhuit. Rachaidh mé ar ais go dtí an teach. Tiocfaidh mise leat. Ar fán ansin is críochnaigh do dheoidh. Ag an am mar sin. Chuig amach go sin am ar feadh. Bhuel, cheapaim go bhfuil doirteadh báistí aisteach ar lá mór. Tá garrantaí chontae an Chláir ansin thall trasna chugat, tá sé chomh suntasach iad. Deireann siad an rud chéanna a deir Conall, nuair atá tú ábalta páirceanna ar na hoileáin a fheiceáil. Is dóigh aisteach rud é sin. M'anam ní hea. Tá údar mhaith leis. Is mise Ferdia Mac an Aodha. Bhuel, ní dribiúr nach thú. Mise Séamus Ó Catháin. Séamus Mhic Giolla Tearmainn agus muintir na háite orm súil is ea. Deas casadh leat, a Shéamais. Brú atmaisféir is cúis leis. Más cuimhin leat ó do chuid laethanta scoile, tá meáchan ag aer. Meáchan san aer? Níor éirigh le Séamus bheith ar scoil an lá sin. Bhuel, tá. Agus cuireann an meáchan seo brú ar an talamh. Agus tugtar brú atmaisféir air sin. Brú atmaisféir. Tá sé mana go binn do dhóthain. Chailleadh. Tá amach leath dhóthain sin freisin ann. Tá mé go mór as nó nó sceach go dteastódh sí uaim. Nuair atá aimsir fhliuch ag teacht, titeann an brú agus mar thoradh air sin socraíonn an dusta atá san aer ar an talamh agus sin é an fáth go bhfuil tú in ann rudaí i bhfad uait a fheiceáil i bhfad níos soiléire. Nach iontach an scil atá aige. Cineál fear aimsire ab ea? Ní hea. Occupational therapist. Doctor. Ah, muise a bhitse fear ceart. Éireoidh Tá an dá shaol saothraithe a'msa ag bitch an bhéiceadh. Aye? An gcaitheann tú mórán achair i do shuí ar stólta beáir? Bhuel, ar ndóigh, ní chaithim aon achar níos faide ná aon duine eile, mar déarfá. Tá lorg a thóin fágtha sa gcoill sin aige leis an méid ama a chaitheann sé inti. Sé an fáth go gcuirim an cheist ná gur léigh mé alt an-suimiúil le gairid a d'fhoilsigh an Chiropractic Association. Chuala muid caint air sin, ar chuala? Tá, a chuala, chuala. Deir siadsan gur féidir le stóltaí pian droma a thabhairt do dhaoine, fiú muna bhfuil deireadh saoil tú ach ar feadh cúpla bomaite. Bhuel, más mar sin é, is mór an t-iontas go bhfuil Séamus in ann siúl chor ar bith. Ó, Pheadair. Ó, maith as ucht teacht isteach air. Ah, an ar a fhéin a creidtear. Stay on your side, Michael, and sit down, please. All right, away. Tuas. Fill in seo linn. Breathnach. Réiltín, chailín beag. D'airigh mé uaim chomh mór í. Ach tomhais, ar ndóigh. Dá dtógfá an salann uilig amach as an bhfarraige agus dá scaipfeá go cothrom é ar achan phíosa talún ar domhan, cé mhéad salann a bheadh ann? Dúirt muid leat nach bhfuil fhios a'inn. Tá buille fá thuairim. Chan fhuil Jason cé féidir é sin a dhéanamh? Tá fhios agam nach bhféadfá. Mar is féidir é sin, cé chuir freagra lena aghaidh, ha? Tá sé déanta amach ag na saineolaí. Á, thiarna. An ní raibh frigeáil ar a déanamh ag na bitseanna? Bheadh an salann scaipthe go cothrom ar achan phíosa talún ar domhan, 150 méadar in airde. Anois. Á, stop mar fear agus é left do chuid shit. Rud a bheadh, agus ina theannta san. Bhuel, maith go raibh maith agat. Ní raibh fhios agam go raibh tusa léi. D'iarr sí orm a theacht. Bhuel, ag an bheirt agaibh a luath. Is cara lena mháthair mé. Tá sé feicthe amuigh air. An mbeidh ceapadh go bhfuil sé ag déanamh cuid is mó ná sin léi? Abair thú ar a dh'iarraidh mé bhocht. Scór sí. D'imigh sí thíos chuig a theach arís. Sceagaigh mise ar ais. Tá tomhais mhaith againn nach bhfuil, a Shéamais? Conall, tomhais. Cá mhéad salann atá san fharraige? Bhuel, mo leithscéal, Ferdia, b'fhéidir go hardú tá sí sa dtír. Ná, ná déan, ná caillfidh sibh a chéile arís. Ní bheidh sé i bhfad. An fhéadfaidh tú mar tá bearra agus aire le tabhairt dó agus caithfidh mise na buidéil seo a thabhairt amach. Nó tabharfaidh mé féin amach é, tá mé cinnte go bhfuil tú ag iarraidh labhairt leis an dochtúir ansin. Tá go leor le foghlaim uaidh. Bhris an dealg rud síos orm faoi dhó agus mé ar mo bhealach amach as Gaillimh. Hi Úna. Hi Mhac. Em. 'S bhí rudaí a'm go Peadar le tabhairt síos ag Mícheál. Anois tá sé imithe fada. An rud éigin ag cur as dhuit, an bhfuil? Brenna, caithfidh mé labhairt leat. Tá sé ag cur ort. Go príobháideach. Ó. Em. Beidh mé ag caint leat arís, a Bhernie. Brenna, bhí mé ag caint le. Gabh mo leithscéal. Hi Dando. Á tá tú fós ann, an bhfuil? Yeah, níl mise ach díreach taobh amuigh so ehm beidh mé leat i gceann cúpla nóiméad. Ok, slán! Bhuel, abair leat. Bhí mé ag caint le Gabh mo leithscéal. Tá mé ag cuartú John Joe Daly. An leis na pumpanna seo? Is leis, ehm, ach eh tá sé thall sa chaife faoi láthair. Ó, sa deireadh, tá an mhaidin caite agam á chuartú. Go raibh maith agat, a Gharda. Em, tá aithne agat ar John Joe, bhfuil? Tá, is mise a bhean chéile. Ah, gabh mo leithscéal, second. Ah, cuir isteach srúinín d'ór anseo. Anois. Bhfuil fhios a'd a Mhaidhc go mb'éigean an cóitín nua a cheannacht inné. Cóitín a cheannacht is tá sé rómhór aici cheana féin bhuel á iarraidh. Nach bhfuil a Réiltín? Tá. Ah, a chailín. Tiocfaidh pionta Dhaideo. Ah, bheadh sé siúlaí. Bheadh. Sí, tá sí siúl anois. Ah, is deacair coinneáil anois léi. Nach deacair coinneáil anois leat a leainín. Bíonn na spúnóg aici féin is ag ithe. Nach mbíonn? Nach mbíonn na spúnóg agat féin? Ah. Mar spórt í uait tú. Mar a dhéarfá. Nach mór? Harry, bhí scaifte maith ann níor fhan mé féin i bhfad. Slán. Bhail a Daniel. Nóirín. Hello, John Joe. Tabhair faoi le Gael Linn. This Friday's Euro Millions jackpot is an estimated 50 million euro. Play now at your lotto agent. To feel comfortable whatever your mood, whatever your underwear. Discover the new Carefree Flexiform Panty Liner. New Carefree Flexiform perfectly adapts to all underwear with a cotton soft sensation for even more comfort. New Carefree Flexiform. Carefree women live in a fresher world. As your skin's beauty is also dependent on what you eat, Danone has created Essensis, a revolutionary new product that nourishes your skin from within. Danone Essensis contains Pronutris, a unique combination of omega-6 from starflower oil, antioxidants from green tea, vitamin E and probiotics that feed and nurture your skin from its deeper layers, leaving it healthier and more beautiful. New Danone Essensis. Nourish your skin from within. Mmm, Danone. New Magnum Java Milk Chocolate from HB. For milk chocolate lovers. I'm a worshipper. Are you? Gan chrios, gortófar do chairde-sa, do mhuinéal, do cheann. Ceangail, gan chrios, gan leithscéal, ceangail í, ón Údarás um Shábháilteacht ar Bhóithre, le tacú ó AXA Insurance. Set the refreshment free with 7-Up Free. Tabhair faoi le Gael Linn. Nóirín, seo Úna. Tá muid. Tá fhios agat. Tá fhios agam. Tá fhios agat? Chas muid le chéile taobh amuigh. Right. Fágfaidh mé agaibh é. Bhfuil tú ag dul 'na bhaile? Tá, yeah. Caithfidh mé mo chuid éadaí a athrú. Cuirfidh mé scairt ort. Ok. Slán. Slán. Tusa ag feiceáil Garda? Bhuel, cha gcreidim é. Níor neartaigh duine an dóigh a bhfuil a chroí. Níor, agus is mór an truaighe. Comhghairdeachas. Ba le Ferdy é. Slash, cé eile? Ó, gabh mo leithscéal, ní sin rud a bhí mé a rá. Ní hé gur shíl mé go raibh tú le fear eile. Sea, bhí mé go deireadh thar. Arr, fuist! Ar mhaith leat a ghabháil agus Conall a fheiceáil, tá sé thuas sa bheár. Suigh síos, a John Joe. Meas tú le John Joe? Ara ní hea, a mhac. Bhuel, tá súil agam nach ea. Brenna, feicfidh mé ar ball thú, ok? Right. Bhuel, bhí sé go deas tú a fheiceáil, ach coinnigh cuimhne go bhfuil Conall ag fanacht leat. Bhuel, ní sin an t-aon réasún go dtáinig mé anseo, a John Joe. Ó? Tá mé ag iarraidh colscaradh. Colscaradh? Bhuel, trioblóid a bhí agamsa leis sin. Bhuel, thoisigh mé féin ar an pháipéarachas cheana féin, agus ba cheart go bhfaighfeá civil bill sa phost gan mhoill. Déarfaidh mé rud amháin, ní raibh tú mórán ama amú. Ná bí ag caint liomsa fá am a chur amú agus leath mo shaoil curtha amú agam leatsa. Níl mé ag cuartú maintenance ná a dhath de do chuid maoin, ná déarfainn gur beag a tugadh cibé. Bhuel, mar sin de, ní cheart go mbeadh fadhb ar bith ann. Ó, ní chuirfidh mise cosc ar bith air. Bhuel, tá sin go breá. Fág liom é. Anois. Ba mhaith liom dá mbeadh an bheirt againn le chéile nuair a inseoidh mé do Chonall é. Tá go breá. Dinky Winky. Ó, Lala. Anois, cuirfidh muid isteach sa mbugaí thú go fóilleach é agus tabharfaidh mé dhuit an leabhairín istigh sa mbugaí. Ach, tabhair an leabhairín anois. Shíl mé go raibh an-mhisneach agat mar gheall ar na píl uaithi. Misneach? Istigh san áit seo? Níl mórán meas ar mhisneach anseo. Níl a dáta féin socraithe fós acu, níl sin. Tá plean socrófar é, foighid a Mhichíl, foighid, maith an fear. Foighid? Ná labhair liomsa ar fhoighid, a Pheadair, ná labhair. Tá mé beagnach cheithre mhí istigh san áit seo cheana féin. Sin 120 lá. 120 lá. Agus beidh orm míle agus 500 lá eile a chaitheamh istigh anseo mara bhfaighidh mé na píl sin. Ach céard faoin roimhe sin? Roimhe sin? Tá sé sin curtha sa gcúir agam, tá sé sin. Bhfuil barúil ar bith agat, a Pheadair? Chomh uafásach agus tá sé bheith sáinnithe istigh i bpoll mar seo. Bíonn orm 18 uaire a chaitheamh istigh sa gcillín sin liom féin chuile lá. Bím ag ceapadh uaireanta go bhfuil na ballaí ag dúnadh isteach i mo mhullach. Go bhfuil mé á phlúchadh. Bí cinnte ar mo mhéar a tharraingt uaireanta, a Pheadair. Sam Mhichíl, Bhuel, ar a laghad tá cillín de do chuid féin agat. Tá. Ach ní raibh sé amhlaidh an tseachtain seo caite. Nuair a b'éigean dom é a roinnt le bastard, bhí théis leathmhargadh a thabhairt ar sheanbhean. Mar gheall ar €100. Bhí an tseanbhean sin os cionn cheithre scór bliain d'aois. Is bhfuil fhios agat cad a rinne sé léi? Ach í a liúradh agus í a bhascadh lena maide féin. Lena maide féin, a Pheadair. Níl mó ná Árainn anois sa gcréatúr níl sin. Níl fhios ag dochtúirí an dtiocfaidh sí thríd fiú. Agus b'éigean domsa comhluadar a choinneáil leis an mbastard sin, a Pheadair. B'éigean dom fanacht sa gcillín leis. Bhfuil fhios agat cad a bhí fonn orm a dhéanamh? Bhí fonn orm bréidín píobáin air agus agus an jab céanna a dhéanamh leis an mbastard é féin. Ó, a Réiltín. Tá, tá brón orm, chuir mé faitíos ort, a stóirín. Michael, back. Keep it down. Níor inis tú domh go raibh Ferdy anseo. Ní chuir tú ceist, mar is gnách. Ar Dia, beidh an rud i gceart. John Joe. Ar Dia. Ar go diabhal mo ghasúr. Ó, goitse go suífidh muid síos thall anseo. Beidh tú ceart go leor, Ferdy. Beidh! Ní easpa comhluadar atá ormsa anseo. A amharc ort. Déarfaidh tú gur match a cheannaigh mé go dtearna thú. Bhfuil tú cinnte go bhfuil d'athair ag tabhairt do sháith le hithe duit? Shílfeá go bhfuil cúpla punt curtha suas agat féin. Bhuel, níl ach 3,000 a dhul anois agam. Cad é nár inse domh fá dtaobh de go dtí seo? Bhuel, bhí deacaireachtaí agam agus ní raibh mé ag iarraidh a dhath ar bith a rá le duine go mbeinn cinnte go mbeadh achan rud i gceart. Cad é an cineál deacaireachtaí? Yeah, bhfuil tú alright now? Tá. Tá mé i ndiaidh torthaí mo chuid scrúduithe a fháil ón ospidéal agus tá mé go folláin le breac. Agus tháinig mé díreach anseo go n-inseochainn duit é. Tá mé buartha gur ith mé an laighean duit. Tá tú ceart go leor. Ach nach bhfuil fhios agat go n-inseochainn duit é? Bhuel, níor inis sé seo domh. Cad é atá i gceist aige? Gaby. Chonaill? Gaby. Anois leantaí d'athair ar chuid mhór dóigheanna agus buíochas do Dhia chan ag inse bréag ceann acu. Mall leis. Mall? Bhí leanbh agamsa tamalt ó shin. Anois, ar mhaith libh deoch, gheobhaidh mise iad. Go deimhin, Gabh ar ais agus suigh síos ansin. Ní aithníonn sí mé, a Pheadair. Aithníonn sí thú, cinnte. Tá sí tuirseach mar gheall ar an aistear fada sin a mic, tá sí ar an imeall bíd ag caint liom. Nach bhfuil a leanaí? Anois, tabharfaidh muid dhuit an buidéilín. Tabharfaidh muid dhuit an buidéilín. Buidéilín. Muise maith cailín. Caithfear deireadh a chur leis seo. Ha? Níl mé ag iarraidh ort í a thabhairt isteach ar cuairt anseo níos mó. Cén sórt seafóid chainte í sin ort, a Mhichael? D'fhéadfadh sí bheith cúig nó sé de bhlianta sula bhfeicfinn arís í, a Pheadair. Is mura n-aithníonn sí anois mé, beidh mé i mo strainséir ceart an uair sin aici. Ní bheidh. Níl sé féaráilte ar aon chor bheith á tarraingt isteach anseo chuile sheachtain. Go bhfeicfidh sí mise. A Mhichael, tá sé tábhachtach go mbeadh aithne mhaith aici ar a hathair. No, a Pheadair. Níl tábhacht ar bith ag baint leis. Ar ndóigh, níl mise in ann tada a dhéanamh. Ní bheidh mé in ann í a thabhairt ag siúl. Ní bheidh mé in ann scéal a léamh as leabhar di nuair a bheidh sí ag dul a chodladh san oíche. Ní bheidh mé in ann í a thabhairt ag an bParty nuair a bheas an lá breá ann. Mhichael, Mhichael, tá tú ag breathnú i bhfad rófhada chun cinn. Tóg lá amháin sa turn maith fear. Níl mé in ann í a thógáil i mo dhól, níl cead a'm. Agus ní bheidh sé i bhfad go mbeidh a fhios aici sin anois. Ní thuigfidh sí. Cén fáth nach bhfuil na fir seo ag tabhairt cead dom cead a chuid Deaide an méid sin a dhéanamh? Agus criogann sé sin mé. Ach ardóidh sé do chroí má thagann sí isteach go dtí thú corruair. Brisfidh sé mo chroí. A bheith ag cuimhniú uirthi fós suas i ngan fhios dom. No. Más liomsa maireachtáil istigh anseo, caithfidh mé dearmad iomlán a dhéanamh ar an saol a bhí a'm, taobh amuigh. A Mhichael, a Mhichael, tá tú an-thrína chéile inniu. Peadar, ná tabhair isteach anseo níos mó í, deirim leat. Right? Ní thuigim cad chuige a bhfuil tú chomh tógtha seo fá dtaobh de. Cuirfidh mé geall nach dtuigim. Ní, nach bhfuil leanbh ag dul a bheith agat féin gan mhoill. Cad chuige nach dtiocfadh liomsa ceann a bheith agam. Sea, ba cheart go mbeadh sé inste agat domh John Joe. Shíl mise gur chuma leat goidé a dhéanfainn níos mó. Ní miste liom dá rithfeá thart ar fud an bhaile in do bhrístí beaga. Na páistí a bhfuil mé ag smaoitiú air. Caithfear a rá leo go bhfuil páiste eile ag Daidí. Agus go bhfuil deartháir eile acu féin. Smaoitigh goidé mar bheadh siad dá gcluinfeadh siad sin ó dhuine inteacht eile. Tá seans nach mbeidh fiacha a dhath ar bith ort leofa. Níl an bhean seo ag iarraidh go mbeadh baint ar bith agam leis an leanbh. So ní hionadh atá i gceist agat? Ní hé. Ní raibh mé ag dul léithi ag an am. Is leat amach as seo, goitse. 'S cá bhfuil an bhean seo eile anois? Thall i Londain. 'S cad chuige nach bhfuil tú léithe? Bhí sí ag iarraidh an leanbh a thógáil léi féin. Bhuel ar a laghad bhí ciall inteacht aici. Ach cén bhean í ar scor ar bith? Ní raibh aithne ar bith agat uirthi. Inis domh cé hí a John Joe. Angela. Angela? Le do thoil, Nóirín, goitse. Angela Ní Fhlathartaigh! Bhí fhios agam é! Bhí fhios agam go raibh rud inteacht ag dul ar aghaidh eadraibh. Ní raibh a dhath ar bith ag dul ar aghaidh eadrainn, m'anam. Muise ní raibh. Achan am a rachaidh muid 'na bhaile ar cuairt, bhí an bheirt agaibh ag flirtáil agus ag suirí le chéile mar bheadh beirt déagóirí ann. Agus shéanaigh tusa. Ní raibh a dhath ar bith ag dul ar aghaidh eadrainn go dtí an oíche sin. Sin cnámh Dé na fírinne. Anois, coinnigh síos do ghlór. Sin fear céile Angela ansin. Fear atá ag tabhairt job do Chonall? Sé. Bhfuil fhios agatsa nach raibh do mhacasamhail ann ariamh? Bhfuil fhios agat sin? Bhfuil achan ní ceart go leor? Inseoidh mé duit ar ball. A Chonaill, tig linn a rá leat níos ba mhaith liom labhairt leat. Thig. Ní bheidh muid i bhfad. Bhuel, níl ann ach an bheirt againn anois, a Shéamais. Em, céard tá ar siúl? Sea, John Joe. Shíl mé gur dhúirt tú gur chuala thart eadraibh. Cad é? Cad é? Tá do bhean chéile leagtha suas murar thug tú tada faoi deara. In ainm Dé, ní mise an t-athair ach Ferdia. Ferdia? Sé, fear a bhfuil sí ag dul amach leis le trí bliana. Tá sé taobh istigh. Ó, em, gabh mo leithscéal. Ar shíl tusa an rud céanna? Níor shíl. Jeez, Úna. Mac, coinnigh ort isteach, ok? Beidh mé leat fé cheann cúpla nóiméad. Ní fhéadann sé gur liomsa. Ní nach bhfuil mé ag dul amach leatsa le chóir a bheith bliain. Tá's a'm go bhfuil. Ní thrustann tú mé, Úna? Trustaim. Bhuel, níl a dhath ar bith idir mise agus Nóirín, agus ní raibh le blianta fada. Tá muid ag fáil colscaradh. Sin rud a bhí muid a phlé níos luaithe. Á, tuigim. Nach bhfuil fhios agat nach bhfuil bean ar bith eile nó suim agamsa ach tú féin. Tá's a'm é sin. Ooh, ach féach ar na lovebirds! Scéal ar bith nua agaibh? Níl, a Chaitríona. Eh, John Joe, buailfidh mé síos leat ar ball, ok? Beidh mé ag fanacht. Beidh muid ar fad. Och, gabh i leith uait, a Chaitríona. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Tá tú chun Ferdia a phósadh? Tá. Ach cad chuige? Chonaill, tá sé iontach maith di. Bhuel, ceannaigh bocsa chocolates dó mar sin. In ainm Dé, ná pós é. Tá mé ag iompar a pháiste agus sin rud ceart atá le déanamh. Mam, le do thoil, ná déan seo. Ná hiarr sin orm. Tá mé i m'aonar thuas ansin agus tá comhluadar a dhíth orm. Is goidé fá dtaobh den chlann, tá siad sin agat. Anois tá níos mó ná sin a dhíth orm. Níl sé furasta bheith leat féin. Friggin' dad. Anois ní ar d'athair atá an locht, ná tá beirt againn. Yeah, right. Tá sé in am agamsa toiseacht go húr ar ais. Agus seo mo sheans. Agus ba mhaith liom dá dtabharfá do bheannacht domh. Bloody hell, Ferdia. Tá seans go mba Dheirdre maith a bhean. Bhfuil 'fhios agat cad a cheapaimse? Níl 'fhios. Bhuel, go bhfuil John Joe ag iarraidh an colscaradh, mar gheall go bhfuil sé ag iarraidh tusa a phósadh. Bréanainn, níl 'fhios a'inn an bhfuil sé ag iarraidh mé a phósadh nó nach bhfuil. Tá sé! Céard eile a bhí sé ag dul a rá sa gcaife leat? Is cén fáth nach an bhean sin thart inniu thar lá béile? So, cad a déarfas tú leis nuair a chuirfidh sé an cheist ort? Och, tá sé seo uafásach. Cén fáth? Bhuel, níl mise ag iarraidh John Joe a phósadh, a Chaitríona. Look at ort. Look, just, níl mé réitithe lena aghaidh. Nach bhfuil sibh le chéile anois le beagnach bliain? Mar sin féin, nílim cinnte fós. Bhuel, bhí sé ag súil le freagra eicínt uait. Meas tú an bhféadfainn a rá leis go bhfuil an-chion a'm air, ach b'fhéidir go bpósfainn amach anseo é, ach just níl mé réitithe lena aghaidh fós. Bhuel, féadfaidh tú é sin a rá leis ach eh, níl 'fhios a'm an dtaitneodh sé leis. Right, a chroí. Hi, feicfidh mé ann thú. Bhuel, caithfidh mise imeacht. Is deas bualadh leat a Shéamais. Tá muid ag cabhrú a dhéanamh. Is má tá tú riamh thuas i nGaoth Dobhair, buail isteach againn, eh? Bhuel, go deimhin le beadh imní ort faoi sin. Slán, a Thaidhg. Lá maith anois a mhac agus go dtuga Dia i bhfad ó bhaile thú. Tá muid ag mullach do chinn amach anseo thú féin agus do chuid túiseanna. Tá túis agam ort. Bhuel, tá mise ar ardú ionat, a bhfanadh sé i bhfad ar an oíche sin. Beag a dúnn sé túis thú. Isteach ar pholl na cluaise. Agus go deimhin ceann a dhéanann sé an dearmad a bheadh an oiread. Tá amach pointe sin am ar fearr sa mbeadh chuir mé níos gach uair níos mó foot agaibh mar gheall ar mhac na bitse. Céard tá ortsa? Tá Deirdre ag iarraidh chuile bhosca beo a d'fhág sí sa bhfleait isteach go Gaillimh di sa Hackney. In aisce. An gceiteadh sibh é sin? Ó, sin í Deirdre bhreá a'd. Is cé chomh gairid is a strap ar aon chaoi. An bhfuil fhios a'm, mar ní bhfuair mé an seans labhairt léi. Bhí sí róghnóthach lena cúraimí atá sa jab nua. Bhuel, chuala mé ar West Coast FM ar maidin í. Bhí sí an-mhaith. Bhuel, féadfaidh sí fanacht ann. Dealbh fearr thart chor ar bith í. Bhfuil 's agat é, ní aithneodh sibh an raidió gan í. Go raibh Mac. Cad tá san árasán mar sin? Um, Tara. Éist féin. Yeah. So, tá seomra saor ann? Bhuel, tá is dóigh. Hmm. Tá sin an-suimiúil. Right, Juan. Sin sin. Maith thú. Tá súil agam go nguífidh tú do bheannacht orainn. Guífidh. Maith fear thú féin. Agus geallaim duit, tabharfaidh mise an-aire do do mháthair. Slán, a lean. Slán, a Mham. Cuirfidh mé scairt ort nuair a thagann muid ar ais. Alright. Tá sibh ag imeacht faoi leath? Tá. Sin an fhírinne a bhí mé a rá leat ar ball. Ba mhaith liom go mbeadh 's agat sin. Is cuma thá tú dó anois. Coinnigh súil ar Chonall di, ná bíodh imní agat dó. Coinneoidh. Éist, ní bheidh sé i bhfad go dtí breithlá Chaoimhe agus ná déan dearmad dó, mar níos i gcónaí. An t-am thuas a Mhichíl. Flanna, labhróidh mé leat arís ina thaobh an tseachtain seo. Tá mo chinneadh déanta agam. Réiltín. B'fhéidir go maith an píosa go bhfeicfeadh Deaid arís tú. Ah, beidh Máire agus Peadar agat. Yeah? Is tabharfaidh siad sin aire mhaith dhuit, a stóirín. Nó go bhfeicfidh muid a chéile arís, b'fhéidir. Tabhair Ha? Tabhair anseo í, deirim leat. Ach ní féidir liom a Mhichíl. Peadar, ag Dia atá os cionn uilig is arís. Ach níl aon chead agam í a thabhairt duit, a Mhichíl. Tabhair í, deirim leat, tabhair í. Michael. Tá mé ag iarraidh í a thógáil, sin an méid. Come on, Michael, enough is enough. Do you want to lose your remission? A Mhichíl, ná tarraing ort mar fear. Come on, Michael, enough is enough. Éistigí liom, a deirim leat. Éistigí liom. Tógaigí an lámh salach air. Okay, okay, okay. All right. All right. I'm coming. Peadar. Ná tabhair isteach anseo níos mó. Níl mé ag iarraidh go bhfeicfidh sí ar an gcaoi seo mé. Slán Réiltín. Go maith agat. So, tá siad imithe mar sin? Eh. Drochathair a bhí ionam. Rinne mé faillí ar mo chlann. Bhuel, níl sé ródhéanach é sin a chur ina cheart. Níl mé á athrú níos mó. 'S cé ar bith, tá Ferdy anois acu. Agus go ndearcaí Dia ar na créatúir má fhásann siad suas cosúil leis an amadán sin. Tá rud inteacht a ba mhaith liom a fhiafraí duit. Em, ní dóigh liom gurb é an t-am ceart lena aghaidh. Cad chuige nach b'é? Tá fhios agat go bhfuil mo chroí istigh ionat, nach bhfuil fhios? Le do thoil, ní anois. Lig domh críochnú. Bheinnse ar an fhear is sástaí in Éirinn dá mbogfá thusa isteach liomsa. Ní fhéadfaidh mé sin a dhéanamh. Cad chuige? Bhuel, is sáirsint mé. Goidé an difear an sin? Caithfidh mise cuimhniú ar an gcaoi go mbreathnaíonn an pobal orm. Bheadh siad ag caint. Agus goidé a chaithfidh mise a dhéanamh leis an phobal a shásamh, goidé? Tú a phósadh? Níl tú ag iarraidh go bpósfainn thú, bhfuil? No, nílim, nílim. So goidé atá ort? Tada, John Joe. Tada ar bith beo. Fanaigí linn, ag teacht fós anocht tarraingt na seachtaine seo go EuroMillions ag 25 théis 9 agus díreach roimhe sin an Western, The Unforgiven ag leathuair théis 7. Bígí linn. Tabhair faoi le Gael Linn.